Ekipa susesu husi kandidatu xefe suku Bairru Pité, númeru sorteiu 2 deklara, iha eleisaun suku Helsuk, segunda volta iha suku refere konsidera mosu irregularidade. Segunda-feira ne'e, iha sede suku Bairru Pité, liuhusi konferénsia imprensa, portavós ekipa susesu husi kandidatu númeru sorteiu 2, Marcelo L. Max da Silva, deklara, durante kampaña eleisaun suku nian, ekipa susesu husi kandidatu númeru sorteiu 1, lori partidu balu nia naran, sai tama uma komunidade, hodi fahe atributu eleisaun nian. No ekipa susesu husi kandidatu númeru sorteiu 2 konsidera ida-ne'e irregularidade tanba bazeia ba regra eleisaun xefe de suku nian katak autoridade lokál hanesan xefe suku ne'e la'ós kargu polítiku ruma ne'ebé tenke nomeia kandidatu husi partidu polítiku. Nune'e proibidu atu lori ou uza kualkér atributu partidu polítiku ruma, ho razaun ne'ebé la klaru tanba xefe suku ne'e atu lidera, akumula, serví no atu hako'ak komunidade hotu iha suku laran. Tanba ne'e ekipa susesu husi kandidatu númeru 2 konsidera ekipa susesu husi kandidatu númeru 1 lansa informasaun falsa ba komunidade sira durante prosesu kampaña la'o, atu labele hili kandidatu númeru 2. Deklarasaun press konferénsia suku Bairru Pité. Deklarasaun husi kandidatura númeru 2 ho ekipa susesu kona-ba irregularidade durante prosesu eleisaun segunda ronda iha suku Bairru Pité nia laran. Bazeia ba informasaun no faktus tuirmai, ami hato'o reklamasaun ba faktus irregularidades balu ne'ebé mosu iha prosesu eleisaun segunda ronda xefe de suku Bairru Pité hanesan tuirmai. Primeiru, bazeia ba regra eleisaun xefe de suku, tanba autoridade lokál hanesan xefe de suku ne'e la'ós kargu polítiku, ou lideransa komunitária la'ós kargu polítiku, ne'ebé deside ka nomeia liuhusi partidu ou konfiansa husi partidu. Tanba ne'e mak proibidu atu lori ou uza kualkér atributu partidu hotu ne'ebé mak eziste iha Timor laran. Tomak, ho razaun ida-ne'e klaru tanba xefe de suku, lideransa komunitária, akumula, serví, hako'ak komunidade hotu. Maibé señora Joanina Alves Soares nu'udar kandidatu númeru 1 lori fali partidu CNRT nia naran atu hatudu hodi bá fahe ba komunidade sira atributu partidu CNRT nian iha suku Bairru Pité laran. Segundu, fahe mós informasaun falsu liuhusi nia ekipa susesu ba komunidade durante prosesu kampaña atu labele hili kandidatu númeru 2, tanba lori mós liafuan hanesan lorosa'e kafiraku labele ukun iha Bairru Pité, bosok povu ho liafuan monarkia dehan katak ukun karik ho sistema kerajaan, labele hili nia para ukun nafatin iha Bairru Pité. Informasaun falsu hirak-ne'e hatún ka difama kandidatura númeru 2 ninia personalidade i dignidade. Tanba ita hotu hatene katak xefe de suku atu akumula no serví ba povu, la'ós fahe ka soran fali komunidade sira iha suku laran. Terseiru, iha informasaun mai husi komunidade sira kona-ba irregularidades hanesan halo manipulasaun ba iha kontajen de votus iha aldeia Ribeira Maloa no aldeia sira seluk tan, husi kontajen de votus hatudu momoos katak rezultadu kontajen de votus ne'ebé iha liu tiha fali eleitores sira ne'ebé mak mai vota iha sentru votasaun sira. Tanba ne'e, faktu iha eleisaun segunda volta ida-ne'e, partisipasaun ativa votantes menus liu fali kompara ho eleisaun ba dahuluk nian. Entretantu, faktu sira-ne'e sei sai hela polémika bazeia ba reklamasaun ne'ebé mak iha ona administradór do postu administrativu kona-ba irregularidades kontajen de votus ne'ebé mak iha. Mezmu tempu, akontese tan destruisaun ou sunu tiha númeru ne'ebé iha flipchart ou kesak ne'ebé mak sai hanesan evidénsia forte ba iha kontajen de votus iha kada aldeia suku Bairru Pité nian. No ida-ne'e ami konsidera aktus ida ne'ebé krime planeadu, no piór liu, tanba tuir regra eleisaun, instrumentu hotu-hotu ne'ebé mak liga ba eleisaun nian ne'e bele destrui ka sunu wainhira iha ona autorizasaun ou koñesimentu husi parte kompetente. Mai, faktus tuirmai, eziste mós manipulasaun hanesan kontajen de votus iha aldeia Puslan, katak iha boletin de votu ne'ebé fó votu ba númeru 2, maibé wainhira iha prosesu kontajen sura fali ou valida fila fali ba iha númeru 1. Eziste mós manipulasaun iha segunda ronda ne'e, hatudu faktus momoos katak eleitores ne'ebé mai partisipa iha segunda volta ne'e partisipasaun menus liu kuaze duké kompara ho eleisaun dahuluk. Maibé iha grupu deskoñesidu balun manipula hodi eleitores balun ezerse sira-nia votus dala rua iha aldeia balun ne'ebé mak temi ona iha karta reklamasaun ne'ebé mak tama ona ba iha administradór postu administrativu. Tanba ne'e mak nu'udar kandidatura, ha'u husu atu halo investigasaun kle'an liu husi rekontajen de votus. Bazeia ba informasaun no faktus ne'ebé hatudu momoos katak irregularidades hirak ne'e ne'ebé mak akontese mak ha'u hanesan kandidatu númeru 2 ho nia ekipa susesu la simu ho rezultadu ne'ebé mak iha. Ne'e mak apela ba parte kompetente hanesan autoridade do postu administrativu presiza haree asuntu ne'e ho sériu no rezolve lalais. Se lae bele sai polémika iha komunidade suku Bairru Pité nia leet. Ami rekomenda ba parte kompetente atu bele halo rekontajen de votus fila fali ba aldeia hirak hanesan tuirmai ne'e: Aldeia Niken, Aldeia Fuslam, Aldeia Fatumeta, Aldeia Rio de Janeiro, Aldeia Avansa, Aldeia Tane Timor, Aldeia Moris Badame, Aldeia Ribeira Maloa, Aldeia Buka Fini, Aldeia Ruin Naklekar, no Timor Kmanek. Ne'e iha faktus komete irregularidades hanesan ami mensiona iha leten. Atu nune'e labele mosu dúvidas ba iha komunidade suku Bairru Pité nia leet. Ami abaixo-assinadu husi kandidatu númeru 2 ho ekipa susesu suku Bairru Pité, ami prontu simu realidade lakon ka manán iha ambiente demokrasia, maibé tenke liuhusi prosesu ida ne'ebé mak justu, onestu no dignu. Ha'u-nia mensajen ikus ba komunidade tomak iha suku Bairru Pité katak desde nu'u to'o agora hamutuk tinan 25 responsabilidade iha suku Bairru Pité, ha'u mai la'ós atu tau fahe komunidade Bairru Pité. Ha'u mai la'ós atu halo kobransa, ha'u mai la'ós atu ukun, maibé ha'u mai atu serví no sai atan ba komunidade hotu-hotu iha suku Bairru Pité ne'ebé mak presiza ha'u-nia tulun liuhusi ha'u-nia servisu hanesan xefe do suku Bairru Pité. Obrigadu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.